Mu, majoi shingra bum ai, myi kyaw law e, Wunpawng tsai wa wi, yum sing garai le waw ai htang, bwi htaw bwi wang, myi kyaw law ba gaw. Yum sing e seng ang ai, amu be zwi dwi, zwi zaw zwi shu, myi ngawn e law ba gaw. How are you? Dingla ndai gaw, ngai hpe e English ga she tsun nga ai. Ngai mu naw tsun myit ga. I am fine, thank you. And how are you? Hpa mung bai n tsun ai lu, dingla ndai gaw, hpa baw re ai kun, kaning re ai kun n chye law. He, hpa tsun taw nga ta? Ndai dingla yan ting gai le, ngai hpe e ga tsun na gaw, ya ngai bai tsun jang gaw, hpa mung n tsun nga le. Aw, nye ahpyi hte ahpau she rai nga ai le. Hpa mi wa tsun ai rai? How are you nga tsun ai le. Aw, how are you nga tsun ai n re gaw, how are you, dai kadai ta nga shan hkrai sha, zai wa hku tsun hkat taw nga ai she re gaw. Aw, n chye le, ngai hpe English ga she tsun nga ai ngu na she shadu gaw. Kutut shau, dai majaw nang hpe zai wa rai na, zai wa ga n chye, zai wa ga sharin u ngu ngai tsun sai. Miwa mung du yang gaw, nang Miwa ga n chye timung, zai wa ga she chye yang gaw, shat lu sha ai yaw, nang zawn re, zai wa ga mung n chye, Miwa hkran du yang, shat n lu sha na lu? E, ngai Jinghpaw ga chye nga sai le. Jinghpaw ga ga jang gaw, yawng hte mai shaga n re i, yawng chye na le. E le, nang tsun ai mung jaw nga ai. Jinghpaw ga gaw, Wunpawng myu sha yawng a ga kanu she re gaw, nang zai wa rai yang, zai wa ga chye ra ai, lahtik rai yang, lahtik ga chye ra ai, dai she tinang a myu hpe tsawra ai re yaw. Te zai wa ga wa mi, ni maw kau maw, iskut ngu sakut nga, hpa baw ni kun mung n chye law. Zai wa ga gaw grai loi ai gaw, myen hku matsing tim pyi lu ai le, ahtaw ma, ahtet ma, a-aw ma, auk ma, mau chut law be, mu chuk la bi, lui dik lui dik, loi de loi de, gade sha loi ai rai. Dai na anhte ka na mahkawn hpe mahkawn ai, lahpai zau hkam, zai wa re le, rock asu daw, aura li, zai wa re le. Asu daw naw naw gaw taw? Naw naw a ahpyi mung, zai wa re le. Rebecca win gaw taw? Rebecca a kanu mung, zai wa re le. Dai na anhte hpe director galaw ya ai, sumla hkrung shayi, Nhkum Ja Hkawn a kanu mung, zai wa re le. Dai jang gaw, Doctor Poi Lu ni gaw nga kun i? Doctor Lahpai Zau Lat, Doctor Sumlut La Ting, Doctor Sumlut Moses, Doctor Waw Hkyung Ja Yung, grai law, grai law, grai law hkra nga law. Wa jau sara daw ni nga na kun i? Aw, nga dik, nga dik, wa jau Zinwa Brang Di, sara daw Zinghtung Grawng, sara daw Daw Tang, dai ni rai nga ai le. Aw, rai sa, sutdu ni hta gaw nga kun? Sutdu Lahpai Hkun Sa, sutdu Dashi Yawba, hpakan gaw mung grai naw nga ai law. Amyu a ningbaw ningla ni gaw taw? Du kaba, du kaba, du kaba, grai naw nga ai, grai naw nga ai yaw. Anhte zai wa ni ndai ram wa mi galu kaba nga ai wa ngai ya she chye ai. Ngai mung dai ni kaw na gaw, ngai na amyu ga hpe e chye hkra sharin la na re. Ngai zawn zai wa rai nna, zai wa ga n chye ai ni, zai wa ga hpe e chye hkra sharin la ga. Rai timung, zai wa ga rai n sharin yang, zai wa mahkawn naw shawng yaw yu na re. Oh, htu tsun nga yang, zai wa mahkawn lahkawng.